gawa tayo music video ko, dali. Gawa tayo music video ko. Ay, nagra-record. Tungtugmol ka kasi eh. Dali. Kanyari ako magpanong. Say hi! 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 Ako na nga na. Ayun, di ba? Ano ba memorize yung kanta? Ano, bayang magiliw. Skulim! Skulim! lang yun, yung... Oh, dali skulim daw, walang S. Pilipinas kong mahal. 5, 6, 7, 8. Let all ing, aong, and cheer. Full birthing forth from our young and joyous heart. For our life is E-O. bright for E-O. eternity. We chew a man. La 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 la. Sana si ano? Sabi. Wala nga, la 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 la. La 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 la. Paano yan? Kamukha mo si Kamukha si Lapayagan. Kala mo yun? Kaya music video. Galing mong Cedric kanina sayang. Kimano cha-cha. BJ! Hi! Pagsayaw mo ng ebing mo, kakatinda. Naka-record na video ka, oh. Nakakatimbig